เก่งขึ้นงั้นเหรอไม่รู้สิหล่นจากบนหลังคา Wirklich nur Nico. Like that can save us as reality being completely reset by some kind of magic device!